Кху Литвахь литовский парламентехь группа кхоьллина 25 шо ду. 99-й годе дуьйна йолуш ю группа, нохчийн гӀуллакхаш дӀахьош, нохчийн маршонан Ӏалашо еш. Оцу группа куьйгалхочу Жигимонтас Павилёнис цӀе ю цуьнан. Оцо аьхкий барт бинера оха иштта конференци йе. Оцу конференцин гӀуллакх деш оргкомитет юкъахь со а яра. ТӀаккха хьалха парламентехь а хилла, хӀинца сигнатар волуш Альгирдас Эндрюкайтис вара, масийтта шарахь нохчийн гӀуллакхаш дӀахьош, иза а ву, 25 шо хӀетте догӀу, кхин дукха дацахь. Ша парламенте волуш шена дукха гӀуллакхаш дина вара. Вай нохчех мила вехар ву аьлча, иштта цхьацца цӀераш ас ехара, хӀунда аьлча хьалха дуьйна Хьусен Исханов вара Литва оьхуш конференцешка. ТӀаккха кхин а цхьацца нах бара, но уьш баьхкина хилча масийттаза. Юха тӀаккха керланаш беха беза ас аьлча, Жигимонтас Павилёнис ша цӀе яккхара, Ахьмад Закаев веха веза аьлла. ТӀаккха, делахь дика-м хир дара, элира ас, хӀунда аьлча иза веана вац цкъа вай кхузахь болх бечу хенахь. ТӀаккха веха хийла кхуза кхайкха лууш бара, амма цхьацца новкъа дуьйлуш, цхьаъ нийса ца луш, дӀатоттура-кх иза, кхино кхойкхур ву бохуш. ТӀаккха Павилёнисо элира, Дала мукъалахь, ша-м дийр ду иза. 25 кӀант цхьана хенахь, 20 шо хьалха, вайн Ӏедало, вайн парламенто харжа а хаьржина, и 25 кӀант ваийтара кхуза деша университете. Уьш баьхкира кхеран Ӏедало кехаташ кечдина, уьш бало тӀелоцур ду аьлла, цхьа гуманитарный акци санна дина хӀума дара иза. Со кхуза бухахь яра, ас и гӀуллакх дӀа а дехьара, и кехаташ лелош, ректорца вовшах кхеташ, кхеран премьер-министрна тӀеоьцуш, именно премьер-министро бакъо елла йина акци яра иза, кхеран Ӏедало. Иштта и кӀентий хьабаьхкина цара, массара а чекх ца яьккхинехь а, но дукхахболчара университет чекхъяьккхира, хӀинца цхьацца нах дӀа-хьа а ихна, цӀа баханарш а бу, Америке баханарш а бу, Англи баханарш а бу, тӀаккха Бельгехь а ву, кху Литвахь а ву шиъ лоьраш, хӀинца болх беш кхузахь Ӏаш бу. Хазнех санна, шаьш балхахь болчохь шайн дика цӀе йоккхуш, дика болх беш, бохкуш бу-кх иштта. ТӀаккха Ахьмадас ректоре иштта баркалла элира цаьрга дешийтарна, хӀунда аьлча вай къомана шайна пайдехь болу специалисташ хилар царах, экономисташ бар, юристаш бар, лоьраш бар. Иштта цхьаъ цу кӀантах хӀинца Англехь докторантура а яьккхина, цигахь университетехь болх беш ву, кхузахь деша а деш дӀавахана. Кафедральная площадь олуш ю иза, майда. Цига дӀакхаьчча, цигахь кхеран тӀемалой буй, кхеран арми юй, цу юкъера цхьа дакъа тренировка еш лаьтташ бара уьш. И эскархой тӀаккха Жигимонтас Павилёнис царна тӀе а вахана, иштта дика къамел дира цаьрца, тӀаккха нохчийн делегаци ю элира иштта Литва еана. ТӀаккха дӀа тӀе а дигана, тхо дӀа тӀе а дигана, царна дӀа а гайтина, тхо меллаш ду хаийтина, тӀаккха чӀогӀа хаза къамел дира Ахьмада царна хьалха. Цигахь цо дина къамел дуй, и салти ала мегар ду-кх, и эскархой бац. ЧӀогӀа цхьа иштта чӀогӀа ладоьгӀура цара. Ла а доьгӀна, баркалла элира, Ахьмадас-м элира, шу дозалла дан деза аша, элира, шу кху махкахь хьалакхиъна, кху маршо а йолуш, хаза мохк бу шуна. ТӀаккха шу кхузахь хьалакхиъна, хӀинца шаьш ду шу, я мохк ларво, арадевлла, шайн болх дӀабахьа. Иштта шуна ирс ду шуна бахар, шу иштта махкахь Ӏар, маршо а йолуш. Суьйранна вовшахкхетар консерватор партия, цига церан дакъашхошца вовшахкхетта, цаьрца хан яьккхира. Уьш бовзуьйтуш церан керла веана хьаькам ву, хӀинца иза консерватор партин куьйгалхо ву. ХӀинца цаьрца вовшахкхетар хилла, иштта де даьккхира. Юха шолгӀачу дийнахь дукха вуно журналисташ уже кху Литвахь массанхьа хууш дара Ахьмад Закаев и нохчийн делегаци еанийла. ТӀаккха дукха журналисташ баьхкира, тӀаккха дукхачарна интервью луш Ӏийра Ахьмад и конференци йолаяллалц. ТӀаккха конференцехь дукха журналисташ баьхкинера, дукха нах баьхкинера, хӀунда аьлча Иштта-м вай нохчийн гӀуллакхаш хьалха санна иштта тергал деш дац цхьаннахьа. Литвахь хьалха-м чӀогӀа тергал дора, гӀо а дора, хӀинца хьалха санна дац, но хӀетте а нах чӀогӀа дукха баьхкира конференци. Иштта цигахь дика дӀаяхара-кх иза. Больше месяца готовились к этой операции. Поддерживаемые всем миром и российским обществом, эта лавина вернулась в Чечню и уничтожила уже 250 тысяч человек. Вся инфраструктура была уничтожена. Десятки, о чём я говорю. Къамелаш дира Ландсбергис, Витаутас Ландсбергис, профессор веара, цо къамел дира. ТӀаккха парламентан дакъашхой баьхкира, цара къамел дира. Юха хьалха дуьйна нохчийн гӀуллакхаш дӀахьош хилла общественный деятелаш олий, иша а бара, царна вайн истори, вайн гӀуллакхаш чӀогӀа дика хууш, масийтта шарахь и болх дӀахьош лелла нах бу, уьш хӀинца-м, бакъдерг аьлча, дукхахберш къанбелла, баккхий хилла. Но хӀетте а вайна сагатдеш, вайна дикадар хилча дика хеташ, иштта дӀалелла. Иштта шолгӀа, диъ чекхделира. Джохар Дудаевн цӀарах йолчу сквере дахана, цигахь хан яьккхира. Тхоьца Павильонис, Жигимонтас Павильонис вара. ТӀаккха цига юххе, оцу майдане юххе йоллуш автобусаш иштта соцуш остановка ю. Цунна Джохаран цӀе теллина, цигахь хьийзаш, суьрташ дохуш, иштта хан яьккхира оха. Первая ель, которая стоит у этого памятника, знака, мы назвали именем Джохара Дудаева, а вторая посвящена нохчи. Всем чеченцам, да, нохчи, всему народу. Государству, всему народу. Я думаю, это было бы хорошее место для вашего посольства. В будущем. В будущем. Это район хороший, тут очень много посольств. И тут наш парламент, тут вот бизнес-центр. Как бы, когда уже свободу защитите свою, да, самое лучшее место. Да, абсолютно, я с вами согласен. Кхуза хьакхайкхина вай официальный делегация яра, тӀаккха со Вильнюсе, Литва ваза 30 шо дара, 1997-чу шарахь хиллера со кхузахь тӀаьххьара. ХӀинца 30 шо ду-кх и даьлла. Билггал бакъдолуш чӀогӀа дика тӀе а лецира и хӀара окху группе, окху тобанан куьйгалхо верг, иза аэропорт кеманна дуьхьал а веана, цигара дуьйна дӀа хьакхера Ӏедалан цӀарах вай тӀе а лаьцна кхузахь, Джохар хилла волчу меттигашкахула, массо а меттигашкахула, Жовхар хилла волчу меттигаш, и кхуза веана хилла волчу меттигашкахула чекхдехира цара вай селхана а, тахана а. ТӀаккха уггар шира университет ю иза, Европехь, дуьнен тӀехь а чӀогӀа лаккхара мах хадош университет ю. Цуьнан ректорца цхьаьнакхетар хилира вай. И цхьаьнакхетар хилар стенна доьзна дара? Вай хьалхара тӀом дӀабаьллачу хенахь кхузахь вай кегийрхой тӀе а лаьцна, кхузахь оцу университетехь дешна бара. ТӀаккха оцу профессорца динчу къамелехь цо вайга бохуш долуш тӀаьхьалонна а, тӀаьхьенна а Дала мукъалахь, нухчу хенахь кху агӀорхьа вай кегийрхой деша бахкийта, царна деша меттиг хир йолуш, хӀара пачхьалкхехь долу Ӏедал, тӀаккха хӀокхеран депутаташ, Сеймехь тахана вайца, тахана а, селхана а вайца цхьаьнакхетта болу политикаша, оцу Нохчийчохь долу хьал кхара дицдина ца хилар, тӀаккха вай маршоне дӀахьош болу и къийсам, иза кхара къобалбеш хилар, тӀаккха вай пачхьалкх бакъо бух, и кхара къобалбеш хилар, хӀокхара дина долу тоьшаллаш царний, и суна чӀогӀа мехала ду аьлла хета, тӀаккха кхеран парламентехь юха селхана кхузахь кхеран политикашца цхьаьна деттаделла вай, хаамийн гӀирсаш болуш деттаделла, уьш боцуш деттаделла, цигахь дина долчу къамелашкахь билгалдаьккхинарг, Дала мукъалахь, хӀокху пачхьалкхехь цхьа жимма вайна бертах дер ду аьлла хета суна, хӀара беш болчу балха тӀехь хӀокхаргара накъосталла хир ду аьлла, оцунна дог йовха а ву со. И уггар коьртачарах коьртаниг вай хӀокху маршонан новкъахь вай къомо дӀабелла болу мах, и эрна ца хилийта, и эрна хир доцчу агӀорхьа вай бан безаш болу болх, кхара дуккха а хьолехь вай ца кхеташ дерг, вайна ца хууш дерг, иза а довзийтина вайна, тӀаккха вай цхьаьний кхаьрца бен болчу белхаш тӀехь оцунах цхьацца проекташ, программаш уьш билгал а яьхна. Парламентской группы, которую вы возглавляете, чтобы вы хотя бы ещё один раз Нас собрали вместе, чтобы мы на эту тему подискуссировали. Уже проще, потому что это будет представлено не только чеченской там стороной. Тахана хӀокхара оцу парламентера, церан спикеро вай дахкар билгал а доккхуш, тӀаккха оцу парламент декъашхой уьш хьала а гӀуттуш цара, вайна сий деш, цара и протокольный эр ду-кх вай, цара бина болу оцу балха тӀехь мехала дерг хӀун ду? ХӀокхера Ӏедалехь болчу нехан а, кхеран политика, вай пачхьалкхаца йолу уьйр, вай пачхьалкхе шайн йолуш йолу отношени, шайна вай пачхьалкхах дерг, шайна муха хета и, муха го и дара. ХӀокхара диниг а, хӀокху тахана дуьххьал дӀа оцу чохь хилча, хӀокху вай делегаци декъашхой сий дацара, дерриге а нохчийн къоман сий а деш, вай хилла болу къийсам, иза шайна цуьнан мах хадабар, тахана вай хьаваьхьаш йолчу политикин мах хадабар дара иза. И вай Ӏедал меттахь а долуш, вай мехкан дай а долуш, вай долчу хенахь, хӀокхара муьлхха а хӀума лелийча, иза шина пачхьалкхана юкъахь хила езаш долу хӀума ду аьлла, иштта билгалдоккхий дуьсура иза, а тахана хӀокхара диниг, тахана хӀокхара лелош дерг, и вайна оцу кханенна, вай хьабахьаш болчу балха тӀехь вай дог ца диллийта, вай кӀад ца далийта, вайна и хӀара лелош долу хӀума кӀорда ца дайта, оцунна цхьа оьрсийн маттахь аьлча, йоккха стимул эр ду-кх вай, и яра, и чӀогӀа деза а дара, и чӀогӀа мехала а ду, и дерриге а вай нохчийн къомана а мехала ду иза, тӀаккха хӀокху нохчийн къоман дуьхьа, хӀокху пачхьалкхан цӀарах къахьоьгуш болчу нахана а мехала ду-кх иза. И хӀума а дара суна хӀокхара боху бина болчу белхахь коьртачарах цхьаъ билгалдаккха лууш дерг.